Shalom. Selamat hari Minggu mari hita salahuna. Ada orang so tau duti di parsorata jumulu mahita menangihon edde lagu puji-pujian na pinatu begihon ni trio. Kola trio do dakuotong tehwami mana trio ahonate. Alepas roha dia ka partisipasi ta. Dia akan namani kopi pakawasan hureta. Biarau mangalugao solo sampai tunggu go galumbang pos doro aki oh Jesus tu aki ramota satu lahuari oleh Tuhan odoha porusaki jala partano matoaki tuna somami ararogo pemusuki ayarondo Tuhan odogaki Yesus odongolu di tondingku jala odoa porusaki Dio poktuho
Terpuji oleh Tuhan. Jalahoro soboku seliling mulutku. Odo oleh Tuhan, odoa porusaki, jala bartano bato aki. Tung nasolami ada romo pemusuki, ayadong do tua budogaki. Yesus sodongolu di tandingku, jala doa porusaki, Dio pokuhon Yesus Tuhanku, alani dengan ni basami, somargogo Tuhan, soalani basa, pujioku salele koluki. Somargogo Tuhan, soalani basa, pujioku salele koluki. Mulai tema di pasaha rohanami naung terbuka rohata aka emanginang suang-suangoni napo sebulung dinalaho manupahi kreasi trio napinatupani ruas ni HKBP Cimanggis. Mudah-mudahan mah Tuhan nama bana-bana berezeki itu hita ganup di panupahiota di pesta Gutilon di bulan Nanengro. Mau lihat Dihamu nama nami, hina nami, yanakon nami nabosa bulung. Adorang sa tauduti di parsaurata di Parminggota di pukul 10. Jumulu mahita martang yang nahohom di Ganu Prohata martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mari demahita sian buku ede nomor 2 ayat sada sahatrodi ayat 3.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goari anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goari to di porbadia na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Pardinggan basa do Jehovah, tau partanobatuan di ari hagogotan jalatad do akka namar haporusa tu ibana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan. Sailehon jala patubu madihami hapor siaun nasitong. Tabay ma hapor siaun nami ganup ari. Asa lam togu. Lehon madihami holong ni roha na somar pangasi. Asa holong roha nami diho dohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakrimon na mangolu asa marlas ni roha hami mabain lomo ni roham. Sayoloima pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata mari dehita. Patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo sahat rodi patik pa sapuluhon. Patik parjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tonga, rodi na di Bagasan Aek, na di Toru ni Tano, yang gotunggabe si Sobaon, manang sioluan. Patik pahuluan, dan jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalana. Ai honauhum na dosugut, akka namar siriang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naono marima ulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papitu di naono marima ulahamu nasa siulaunmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatamdoi dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe na mangibati hutam. Di nauno marido di toppa debata langit dohotano. Dungi maradiat duibana diari papituhoni di bahenido ubahen na di paso debata ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ingot hamu pasangap natorasmu. Asa martuahamu jala leleng mangolu di tano nanilehon ni debatam tuho. Patik pawa onopon unakko mamunu. Patik papituhon unakko mangalakko. Patik pawaluhon unakko manakko. Patik pasiahon. Dan jadi dohonon hata nasoture
maradopon dongan jolma. Patik pa 10 dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, jala dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia petahe ugasan ni donganmu. Songoni masahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhat debata laho mangulahon hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Tapuji Tuhan tah mari dehita. Tatopoti ma dosatta nagodangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupaan hasesani dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Hungo kopita gabe dosa do ibana na sotumada dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang.
Tapuji Tuhan tamari dehita. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Tasadarion ima natar surat sian pesalmen 125 mamukamai sian ayat naparjolo sahat rodi ayat 5. Pesalmen 125 ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama marsikat sorin. Edde hananakok akka namar haposan tu Jehovah songon dolok siod donasida dang tagamun humornit hot do tahe rodi saleling lelengna. Ay dang tagamon tong madodon tukot harajaon ni hasahaton di atas parjabaran ni akka partigor. Asa unang laho tangan ni akka partigori tu hagiduhon. Rakma hita di ayat 5. Alai anggo akka namandibil tu dalan nasida sadiri akka nagidup doi sai natangihon Jehovah do nasida rabdohot akka siula hajahaton dame ma songgop yanggo tu Israel. Songoni masahatna martua do halak na tumangihon hatani debata jalano piopsa. Amin. Tapuji Tuhata marid dehita. Taha tindak ko maha porsiaw tay songon na hinatindak ko ni dongata saha porsiaw di sadok por tibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatudusan na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus
anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagawe-gabe siya toddi parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hao pinorsilang, na tua tubano toru dung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paimamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porseah ditoddi perbadia, jalorong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mardok, mulak mangolu sogo daging halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabigima edde puji-pujian nasi nowarahon ni lansia dungi diuduti ina Kamis.
Tapi kima titing na masa dohot na laho masa di bagasan minggu tasadario. Salam, selamat hari Minggu madi ta salut. Tapai hut ma tikting namar ragam di Minggu 8 September 2024. Na perjulung guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapuluh 55 hondung Trinitatis. Lapatana hasi tolu sadaon ni debata. Topik Minggu nunga dengan saluhuna di bahaya Yesus. Na paduahon kelompok kortu par minggu tanggal 15 September 2024. Pukul 7.30 ina Deborah ina Hana dohot ama Jericho. Pukul 10 wib ina Esther ama Salom dohot remaja. Pukul 10 pitu wib na poso bulung HKBP. Na patuluhon ibadah minggu pukul 7.30 ibadah minggu pukul 7.30 di tanggal 15 September 2024 nanaing ro hita memakai bahasa Indonesia. Napapaton pertangyangan sektor hari Selasa 10 September 2024 di sektor Korintus Macohot, di sektor Julia di bagas di keluarga Petabunan Boru Sitorus, di sektor Kanaan di bagas ni keluarga S Pakpahan Boru Dongoran, di sektor Efesus BPH sektor, di sektor Galatia bagas ni keluarga Nyonya Napitupulu Boru Tapubolon, di sektor Filipi di bagas ni keluarga Pardede Boru Syahaan. Hari Rabu 10 September 2024 di sektor Sion di bagas ni keluarga W Manalu Boru Nenggolan, di sektor Betania di bagas ni keluarga A Butar-Butar Boru Nenggolan, di sektor Roma bagas ni keluarga Nyonya Sihombing Boru Purba, di sektor Nasaret di bagas ni keluarga Perdinan Limbong Nadiar Sayep, di sektor Kolose keluarga H Pasaribu Boru Syalagan, di sektor Bethlehem di bagas ni keluarga M Panggabian Boru Sihotang, alamat Bui Mata Bereng di Wartat Taganuk. Na palimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Minggu Sadarion di kebaktian pukul 7.30 ima punguan ina sian sektor Nasaret. Di pukul 10 wib ima sian trio. Jala di Minggu naro di ibadah pukul 7.30 wib dohot pukul 10 wib ima sian remaja naposo. Naponopon amplop resort. Di hari Minggu Sadarion patu paut tado papungu pelian amplop resort tapasahat ma ditiki papungu pelian na paduahon. Na papituhan pertemuan perdana Pargur Malua. Di hari Minggu Sadarion sauk do patu paut ni huriata pertemuan perdana Pargur Malua Rapdoh Natoras. Pinongido matusudi nang mandaftar asaroman dohotisa mulai pukul 10.05 wib di gereja di Patupa di lantai 2. Napawaluhon ibadah bersama lansia bermasmur. Di hari Rabu 10 September 2024 di Patupa HKBP Distrik 20 Debos Kap wilayah Sada Debos do ibadah bersama lansia bermasmur meringanan di HKBP Cibinong mulai pukul 10 wib borhak do punguan lansia ni huriata godang nasa 15 halak laho mendohoti ulauni. Napasiahon torop ni ruas na mandohoti parminggu tanggal 1 September 2024 godangna 810 sia halak. Napasapuluhon ruas na marulang tahun.
ulang tahun kelahiran 52 halak, ulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga, Padita Dohot Parhaladu HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran, Dohot pernikahan, periode 2 sahat 2 September 2024, hatani debatana pasik kopkon las niroha muna, tersurat di Roma 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basa hod debata na puna pakrimoni tuhamu ragam ni halalas niroha doho dame di bagasan hapor siaon asalam sumurung hamu marpakirimon pinar gogoan ni todi porbadia na pasapulu sadahon pelean iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan 4 kepala keluarga godangna Rp1.200.000 na pasapulu duahon pelean bulanan tahunan torop na pasahaton pelean bulanan manang na tahunan di bagasan mingguan sahalak keluarga godangna Rp200.000 mauliate ma di pasahat huriata tu sudir ruas nong pasahat pelean bulanan do iuran diakoni sosial saat tu bulan September 2024 tu akka naso pasahat tu dobe taingot ma amanginang makarikot kon pasahaton ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabi na pasapulu tuluhan keuangan huria Rp5.927.700 pembangunan Rp1.207.575 sentralisasi manang tu pusat Rp7.254.225 jumlah total pemasukan di mingguan Rp10.320.500 molo tung adong pelian naso tercatat manang nasalah redaksi akka peliani asa dihubungi matu parhalado rade duhami padenggaton songonima tikting namasa doho si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peliani bayan sangap di guarna. Tapi kima ede puji-pujian napi nasahat ni punguan amahuria dongi diuduti NHKBP.
the least, and the lost. The last adalah orang-orang yang terpinggirkan. Saya odo terus na dilului Tuhan Yesus. Naso dianggap portibion. The least adalah orang-orang yang paling hina menurut dunia ini. Dan the lost, mereka yang hilang. Jadi the last, the least, dan the lost, om managabe wujud nyata nih pakobasion. Ni Tuhan Yesus Kristus jala omma nanaing idota sian turpuk jamita sadarion merhite dua peristiwa penyembuhan sahalak perempuan, seorang anak perempuan yang dirasuki setan digohi sibolis dohot sahalak nanengel dohot nangmung mangungu ya dia tuli dan bisu merhiteima berengota hadirion ni Tuhan Yesus jala ditotopon marhite topik minggu sadarion didok nakaningan nunga denggan saluhu na dibahen Yesus molo pajupang manang rap doho Tuhan Yesus denggan ma bahenon na saluhu na heraima na yang dohonon na disi atong taida majo bukti-bukti dia do na boy uhalota na madok bahwa nunga denggan saluhu na dibahen Yesus Yesus menjadikan segala-galanya baik. Boydo ta deteksi marhite piga-piga hal na parjolo bahwa pakobasion ni Tuhan Yesus dang adong naboy mabatasi. Dang adong naboy mabatasi termasuk keadaan ni dirina sadiri. Molo tajaha ayat 24 na kaningan sebenarnya sengaja do Yesus sip-sip lau tu sada jabu. Tujuanna di sada sisi Yesus naing beristirahat manang di istilah teologi na retreat. Sian sudi kesibukan menyembuhkan orang banyak melaksanakan mujizat mengajar naing retreat ibana di sada inganani satiki. Dungi na paduahon na menghindar joibana alanga mulai godang halak Farisa, orang Farisi ahli Taurat, halak Yahudi, orang Nazaret sendiri na naing mengalului hasalaan ni Tuhan Yesus. Hapedang Jepang do pitikina. Ido ubay na lawi bana sip-sip di ayat 24 di bongoti ma sadajabu naing ma unang tarbotoi nian. Hape tarboto di sidoro. Jadi di waktu Yesus hendak beristirahat, hendak menjauhkan dirinya dari orang-orang yang sedang membencinya pada saat yang bersamaan. Itorona kaning sahalak burukanaan, halak siroponisiai. Alai keadaan ni Yesusi dang membatasi tindakanna tongdo dilayani buru siro penisiai di sima tabereng dang adong naboy membatasi tindakan pakobasion ni Tuhan Yesus jala termasuk status agama anggo buru kananon parbegu do bukan orang yang percaya kepada Tuhan Allah Israel dialah seorang perempuan Kanaani alai ipe dang mangotapi Yesus laho patupahon ulaon manang tindakan holong niroha tu perempuan jala Tuhan Yesus Kristus dang dibatasi ragam sahih dia pe dang apalah hal na sulit di Tuhan Yesus sahih dia pe termasuk mana dirasuki setan termasuk nangungu nangengel dang adong gabi persoalan naborati di Tuhan Yesus ditiki dibuan sadok holat dibuat tu Yesus denggam mai dibahen Tuhan Yesus dungi bukti na mangihut molo didok nunga denggan saluhu na dibahen Yesus adil do Yesus disude ulaon na adil tarida doi di ayat 27 sepintas tajaha ayat 27 saya songon na acik doroha mabege adong unsur diskriminatif ayat 27 didok alai ninnado mangalusi alus ni Yesus loas jolo busur akada danak aidang tama buaton si panganon ni akada danak lahoma dabu hosa tujolo ni aka biang dengan perkataan lain didok Tuhan Yesus boruai doson biang alani tradisi Yahudi. Orang yang di luar Yahudi yang tidak percaya kepada Tuhan Allah itu dikategorikan sama dengan anjing. Hudok naking secara sepintas ini diskriminatif. Tapi kalau kita
lihat lebih dekat ayat 27. Ternyata sebaliknya, Tuhan sedang mengangkat harkat martabat buru Kanaan. Di Hatha Gorik, Hatha Yunani, ada dua kata yang sering dipakai untuk menerjemahkan anjing, biang. Sada, jok-jok yang dipakai madok anjing liar. Alaina paduahon, laos kata ido na dipakai di tekson, kunarion di Hatha Yunani. Kunarion itu adalah anak anjing yang imut, lucu, peliharaan. Biasanya dia di rumah, jadi bukan disamakan dengan anjing liar. Kalau orang Yahudi menganggap boru Kanaan sebagai anjing liar yang tidak boleh disentuh dan berdekatan, tapi Yesus memakai kata kunarion, anak anjing yang imut, yang lucu, dipelihara di rumah. Adong do anak ni pananggamu nah, beri kamu mana dong ya kan panangga pelihara ni, ibai baju-baju nak, ibai pita-pita nak. Sempurna 100.000, sempuni nama Beni 35.000 dok. Umar gak sempurna, sempuni ahon. Anak anjingnya lebih mahal begitu. Makanannya boleh lebih mahal lagi. Oh lu deba, anak nadak kay sulangi, biang nai sulangi. Ala ni peliharaan nahudokan. Iya mulu peliharaan nanti. Tak kau tu mula hiat di huta, tak kau tu sarupa pengalaman. Muli huta hiat mula oh masian hauma. Nah perjole sukun. Bah, tadi doa. Saru baru kita habis. Jadi orang tua dulu balik dari ladang, yang pertama ditanya, babi dah makan belum? Itu. Dang perlu nasi da iba nong manga manangdang, nong meri di manangdang. Ne sukun ngai lihat ko babi mangan, ngamari di nakaning babita inna. Ya mungkin karena unsur ekonomi ya pada saat itu, karena memang menghasilkan itu pada saat itu. Ima peliharaan, artinya adong tindakan na lebih istimewa tu iwana. Songoni do dison dibayen Tuhan Yesus, hudok adil do iwana diulaonna, ala disarupahon ibana do boruka anaani sebagai kunorion, anjing peliharaan. Jala takas do di ayat 20 pitui. Dang neng madok naswadong bagian ni halak di duruni Israel adong do. Jadi Hatha Dakdanak itu menunjuk kepada orang Yahudi. Dibiarkan dulu anak itu makan dengan makanannya sepenuhnya. Nanti anjing itu punya makanannya sendiri juga. Berarti adong do perbagianan ni ian non. Songoni keadilan Nabi Nataridahon di ayat 27 bahwa haluaun Nabi Nuan ni dewata dakolan tu sada kelompok tertentu Allah itu sudah halak do. Di loas dewata doi, di leho dewata doi itu saluhut na halak. Ima keadilan ni ulaun ni Tuhan Yesus. Dungi sun hinagugu do tuhatai. Ido ubanay do nung ngadenggan saluh na dibayan Yesus. Ala sun hinagugu do iban. Holan marhitehata do didok tu parapuani. Muli maho ngamalumbe borumi. Mulak inatay jupang na ngamodom tenang borunay. Ngalau ruar si polisi. Dungian no songoni do tong ditikin na pamalupon sa hala nanengel doho na mangungui. Ini sangat menarik amang inang. Karena apa? Tindakan Yesus penuh dengan kasih dan kelemah lembutan. Didok na kaningan khusus lahu pamalupon nanengel doho na bisu. Didok dibuan maibana tunasuhi. Dia dibawa ke tempat yang sepi. Ini kenapa? Dibuan dausian natoropi. Allah takas do di boto Yesus nanengelo do nanungokan hurang do perbindikian. Adong do ngamun nanengel. Adong do. Idok A ya Lucy B misalnya kan. Ali heba do kan nengelon, mono ningon memang nanengelan non. Ah nimu, nengel do nimu innai bana do. Hata nengeli ibo te mana hape molo nasing ne ulo dang ibigi. Jot molo makatai hita do nanengel ijolo ni natorop. Gabesi parekelan may bana. Ido intina. Gabesi parekelan ni halak may bana. Tapi tindakan kasih Yesus yang penuh kelemah lembutan, dia dibawa ke tempat yang sepi. Karena dia tahu dia sedang sakit, jangan dipermalukan lagi.
dibuan ibana tu nganan nasuhi dijuluk koma dongi ditijuri tanganna dibayan tu dilana didok Tuhan Yesus Kristus he pata muka maknin odo landasan ni HKBP pajong joko sada lembaga panti karya he pata adong nuaing di lagu boti. Jadi ada banyak di sana saudara-saudari kita yang difabel, different ability. Aka na nengel, aka na ngungu, aka satabi na so lengkap fisikna di hepata na di lagu boti. Tujuan na sarupa songono. Asa ganup halak na di sarihon HKBP di hepata muka ma. Boy ibana takas manangihon, boy ibana takas makatahon, mernida songon lan akana asing. Lumobi nasian hata dohot patik ni Tuhan debata. Songoni madenggan na tuhatai, laho patupahon di tonga-tonga ni ngulu ni akana makaporsyai iban. Jala molo tapai hutihut laus alani ido di dok dia tulupul pitui denggan di bahan Jehovah, di bahan Yesus Kristus. Sepadan atau apa namanya? Paralel maon ayat 37 dohot nani dok ni kejadian sada di kejadian sada taring untuk penciptaan dungi nung ngadenggan saluhna di ida debata posisi denggan ni sama levelnya pada waktu awal penciptaan songonima nabi taridahon ni Tuhan Yesus nuaing molotaboto do songoni denggan na di bain Yesus atong songo dia merespota imanuaing si paruhahonota. Adong tulu poin na buhay hubay kami sebagai respon taringotusi. Na perjulu dapoton buwan ma tu Tuhan Yesus. Manang dia penwaing sahit na songgop di pamatangmu, manang aha penwaing paru kilon na masa di ngolum, dapoton buwan tu Tuhan Yesus. Hita secara pribadi Roma dapoton ibana manang halak na asing, manang hita halak na asingi mabuan na susai tu Tuhan Yesus. Unang terbalik buru kanaan idapot do Yesus di parukilonna dia itu bukan orang yang percaya kepada Allah dan Yesus tapi dia bawa itu kepada Yesus. Sotung terbalik hita naung si huto Yesus sotung tu halak kamu lao-lao madapoton aka halak na asing Kristenin na idapot to datu lau tusan dang tu si dang tu hapurti bionobe. Bukan duniawi ini lagi. Dunia ini saja melihat Yesus. Dunia ini saja datang kepada Yesus. Masakan kita yang sudah ada di dalam Yesus malah pergi keluar dari Yesus. Allah ngatakas di do denggat dosa luhuk na dibahen. Asal ma Allah hita madapoton ibana manang mabuan tu ibana nasa parsorion, nasa sahid, nasa parukilon, namasa di tonga-tonga ni ngulut. Buat tu ibana karena setiap orang yang membawa kepadanya dia tidak akan pernah gagal. Yesus tidak akan pernah gagal dalam menyelamatkan, menyembuhkan, menolong orang-orang yang mau datang kepadanya. Jangankan Yesus, lihat peristiwa kedatangan Paus Fransiskus, ada banyak orang yang pakai jilbab datang kepada Paus hanya untuk menyalam, menyentuh tangannya. Dan mereka sangat terberkati dengan itu. Apalagi mololau hita madapoton Tuhan Yesus. Ale molo madapot Tuhan Yesus tang nama hati maksud udah sutung itor. Mati madapoton Tuhan Yesus. Artinya mas pasol hoto diri non tu Tuhan Yesus. Jalan menggantungkan hidup non tu Tuhan Yesus. Tong Roma hamu ate. Dungi dohono ma seliling di portio kita tapajol no tu Yesus marhita kapar sauran. Naking ibig hamu dini lensiye molo nong merasa lensiye rohamu tu lensiyo ako to ibig hidup hamu sude nagudang lensiye terdaftar di HKBP Cimangison alai merasa muda sude rohamu son asalam semangat nasida ate berek kamu jo sa tu naubanon isari hot Tuhani mergugu nasida hamu malas ro tu gijang anggwak kay natanamatun berek kamu jadi tanggatay sodong do pilif kan naik turun ni iparduke-duketi do ibu tamu di parduke-duketi apa sih bahasa Indonesianya parduke-duketi iparpala-pala apa
Parpalapalai, itulah kira-kira begitu, parpalapalai. Asa buinak kok tuh son. Kita yang sehat ini lah jangan kalah dong. Yang masih kuat fisiknya, kuat ingatannya, kuat penglihatan, kuat pendengarannya, harus lebih lagi. Orang tua kita sudah beri keteladanan. Sahalinai molong merasa lansia, rohamu tu lansia. Dang dihapus-hapus ya nawartayan nongan roh lansia. Romahamu teh bertobat sama kalian sih. Hataku maya tuh. Asa semolhot Tuhan Yesus. Dapoton di mana Allah dia tidak pernah gagal. Yesus tidak pernah gagal dalam menjawab persoalanmu, melindungimu, menyembuhkan sakit penyakitmu, mengeluarkanmu dari persoalan kehidupanmu. Respon napa duahon adong panadayon ni diri, ada pengenalan diri. Boru kanani tung pesongoni didok biang ibanai patudos, tapi dia tidak berprasangka buruk dengan perkataan Yesus. Dia mengenali dirinya dengan segala keberadaannya. Mari meniru dan meneladan ini, jangan gampang berprasangka buruk dengan teguran, dengan nasihat, dengan omongan orang lain. Tapi mari senantiasa introspeksi diri atau mengenal diri dari setiap nasihat orang, dari teguran orang. Songoni manya respota. Molo songoni do sudi ruas ni HKBP, dang masa songon nama sama saya, nama songon nama sama saya, na virali, itu kan? Anggon dohonok kudo, anggo sekuria do udah, songono dok kamang. Saya yakin pendeta itu tidak benci dengan mereka. Tidak benci dengan keluarga itu. Yang dibenci adalah tindakannya. Dakola tas nai, sigaret biguru memang. Hamu kapar sigaret ini mulai betona hamu, unang sigaret tona hok kamu. Saya botol lau mati ate, sugari botol lau mati ini. Memang kibat dua lak batahon, tona ni nama ate, soi nama, alai tona ni nama ngulu, paulo soi begitu. Molo tona ni nama ate, ikut doon. Merbadai bedok paditai dang persoalan ikut doon tona ni nama ation. Saya mau bilang begini, setiap gereja punya aturan, punya siasat gereja, itu RPP. Setiap gereja molo di HKBP do hamu terdaftar ului hamu maturan di HKBP unang gibeton do kamu ihuriaan holong doi patudu yulah hodoan pida madamang tu sih. Unang isodoh terdaftar danguluh manguluh aturan ajaran na jali tur berprasangka buruk kita tuh na teguran doh nasihat na tatada mahahurangat ta dohot kelemahat ta molorodo pe teguran itu hita molorodo pe nasihat itu hita ay akaido na merenida pabahenan ni Jesusi patar di ngoluna dang si patar na pudiada patar di ngoluna alanya ay gudang do siya kitokan ringgas do merminggu martangiang alay songono mengulukuin na lupa ibana adong hal-hal nasuolo ibana mengenali diri di hahurangan do kelemahan lumubi ditikiro teguran manang nasihat tu ibana. Maka sekali lagi di nomor 2 mari mengenali diri, jangan suka berprasangka buruk. Alai elek mahita. Songo perempuan ibu rukanani beri kamu juga kali maknai. Elek hiado, labok hiado, serep hiado. Itikido ibana. Ido ibana biang, dungi alus dibana. Ido niat Tuhan. Alai doho doaka biang na ditoru ni mejai. Mangalang napi na pisik-pisikon nya kadak danak. Ini adalah serenity, kerendahan hati. Dia tidak berprasangka buruk dengan teguran itu, bahkan sebaliknya dia menerima itu, mengenali dirinya siapa, dan tapi dia tahu, percaya. Idahan nama dawi pe, eba nai pe sahat tu ibana, malum do ibanonna. Haporsiaon na songonido nama bain Yesus, itorido Yesus dia 20 sia.
alani hatami laho maho nungaruar si bolisi sian borumi. Iman hapor siaon si songonido, si paheyota, si buanota, itu ngatongan ningolutta. Napatoluhon o manaparpudi. Responta tu pangatusion na denggan saluhuk na dibahin Yesus, tahaposi ma Tuhan Yesusi. Paropuani dihaposi do Tuhan Yesusi tungpe sahalak burukanaan ibana. Nasogabe sahalak si huton Yesus dope ibana satiki. Tapi dia memiliki iman yang penuh semangat, yang tidak mau menerima kata tidak dari Yesus. Songoni mahitanian. Mulai dok Tuhani misalnya dangolawin na unang tortadok beunang. Daong alai elek mahita mangiduho tutu hatai ibana donang mangajari hita madok di Matius 7 ayat 7 pangido hamu ma sayna lehonon nado lului hamu ma sayna jupang ado tuktuhi hamu da sayna ukapon nado. Itu dituliskan dalam kata bentuk present indikatif aktif. Artinya apa? Bukan sekali dilakukan, secara terus menerus. Songoni mahita. Maka posi Tuhan ini tonga-tonga ningoluta. Amin martang yang mahita. Mau lihat ema di pasahat rohanami tu ado pamuali Tuhan. Dihatam nong mersaringar di parsaoran nami di bagasan tongarion. Takas do di patudu hoko bahwa nadenggad do saluh na bahenommu di bagasan Kristus. Dang maribar keadaan situasi status agama dohot manang parukilon nami. Sairade doho ale Tuhan laho baluaho kami pamalupon hami sian saluhut nai. Alani naroma hamin waing tuho madapot toko mabuan sude parsorion ningolu nami. Lumubi ruas ni huriamot Tuhan. Ragam akaparukilon naniay ni nasida. Ragamnya kahamaolon, sitaonon, parsahiton, habot niroha, kegagalan, arsak, harugian, asima roham, naroma hamin waing tuho madapot toko. Ay hatamido nahu peopami ale Tuhan manang ise narotuho dang tagamon palwasomu mulak so malum sojolo malum rohana sojolo tarapul rohana sojolo margugo ibana alani iale Tuhan urupi hami asa lemnal-nal di hami panadayo diri ise do hami dia do pammu pada usia pikiran namion aka pikiran prasangka buruk molo hutangi hokam ya kahatam teguram mi di ngulu nami alai naing matutu hupaserep hami diri nami marsinggang hami di jolo ni pak mi mangiduhon taddani haposan nami pakkaposion nami marado pokok atau ngasih maroham Tuhan urupi mahami mameop hapor siaonon di ngulu nami ganup marsada-sada sarihon mangulu ni ruasmon di sude pardalanan ni ngulu ni nasida ganup marsada-sada manang dia peale Tuhan gulmi ni ngulu ni ruasmon sayhom atotong na mangurupi na margogoihon dohot na paluahon nasida pamalum akan na marsahit apuli akan na marsak pargogoy akan na gali jalatugu akan na tinggang pos dorohanami ali Tuhan todim di porbadia mana saor tu ngulu nami doho ngulu ni ruasmon imana menuntun ganup lakanami manang tu dia pehami mangalaka di sudi ulaon ni ruasmi na maragami pasu-pasu ma Tuhan asa dapotan rezeki nasida sian saluhu nai na tau hangoluan ni nasida pasu-pasu manang huriamon parhalado padita do sudi ruas ni huria asa sisada roha kami mamuji pasangapoko marhite pangoloyon nami dihatam doho pangulahonon nami dia kaulaon di tongani hurion nang di sektor-sektor pe atong Tuhan nami hodiho kami do akaruasmi atau tong nuaing berjuang malum sianaka parsahiton ni nasida asima roham tu hasurduk kom matangam monalabohi tu pamatang ni ruasmi asa tanggal panahiti siap pamatang na ali Tuhan aitu dogogom dohot huasom lahu pamalupo ni saluhuna jala pamuka ma Tuhan saluhuna kana bunia kana tertutup di tonga-tonga ni parngoluon ni ruas ni huriami ali Tuhan debata urajumi hami do pardosa goda kami cumolo urasi madosa nami urasi dosa ni akar ruas ni huriamon asalam talub hami gabe habauran ni pasu-pasum holan marhite guar ni anakmu Yesus Kristus tangihon matangiang namion amin mari de mahita laos ti somata pasahat pelean napa dua hon dohot amplop reso
Tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, duhot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai, hai,
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salutna. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. 5 boleh. Iya. 5 doh. Oh debata bama. Bye. Gempa beda. Iya, aku rasa doh. Tomba